Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, sesungguhnya kita ini datangnya dari Allah. Idi maneng iya, Pak. Semuanya kita ini dari Allah. Wa inna ilaihi raji'un. Dan insya Allah semua kita yang hadir ini akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga iya naolai alena anakta e almarhumah Risma. Melo maneng mo yola, Pak, Ibu. Cuma de' mi nerusseng appanna. Kapan, di mana, apa penyebabnya, itu adalah menjadi rahasiana Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan insya Allah anak kita almarhumah Risma senantiasa diampunkan segala dosanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Diluaskan kuburannya oleh Allah. Amin. Ipabelaiwi pole okko passesana kiburu'e. Amin. Ipancajiwi kiburu'na taman-taman surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Ibu-ibu sehat? Sehat-sehat bangki? Alhamdulillah. Namuttaeng doi iya koto sehat. Alhamdulillah. Daripada buda itu doi na to malasa. Kira-kira mbo itu tapile, Bunda? Taeng doi tapi to sehat daripada buda itu doi na to malasa, mbo itu tapile? Majelis taklimna Paku, mbo itu tapile? Namu degaga doi, tasala sehaki. Tongang moga. Tapi iya tu makessing, Ustaz, makanja, Ustaz, buda itu doi na to sehat. Iya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah takziah yang dimuliakan Allah. Yang istimewa malam ini alena Pak Syuaib. Apa istimewanya, Ustaz? Apa kata baginda Rasulullah dalam hadisnya yang sahih, hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari? Barang siapa yang diberikan amanah oleh Allah, ya, untuk menumbuh kembangkan anak perempuan, maksudnya, yalengngi ujian okko Puang Allah Ta'ala melalui anak perempuan, lalu kemudian anaknya dia pelihara, dia perlakukan anaknya dengan baik, maka insya Allah anak yang dididik itu akan menjadi perisai dari api nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Apalagi Pak Syuaib ye punya anak tujuh, yang manenna makkunrai. Masya Allah. Yang biasa saya dengar lima mi. Ya apa Pak Syuaib pitu. Masya Allah. Akkaraka ase atukku mandero, magero na sampai pitu. Malelluki kapang urane. Jadi pakkutanaku terakhir makkaraka, jadi melo mopi malellung urane ro Pak Syuaib nasaba. Bah, karaka sakka-sakka mopa Pak Syuaib. Minta maaf Pak Syuaib. Apa mani? Oh, manitta. Iya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabe, pakai bahasa Bugis, Patinjo, atau bahasa Inggris? Oh, Bugis, oh iya. Apa kata Allah Subhanahu wa Ta'ala nabaca onnang alena pangajitae? Iya. Iya, ko tatutui matatta natangkalinga mangaji pangajitae, tasengngi anak ABG. Padahal umurnya, Pak Ibu, 53 tahun. Ih, teh. Iya, ko isampoi matae, wah, kanja to tu suarana tu, anu, anak-anak tu mangaji, padahal maegani appona. Masya Allah. Apa kata Allah? "Aina ma takunu yudrikkumul maut." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hei jamaahna masjid Babussalam, amboi ko melo lao." Naseng Puang Allah Ta'ala, "Yudrikkumul maut, kematian akan senantiasa mengikutimu," kata Allah. Jadi dau mutellau itu mate, Bu. Oh besti. Oh besti. Aja netellau ya mate. Di? Oh. Ayo, matinro maneng ibu ya, kapang ini mulai. Ayo. Magaki malupuki gaje. Loki mande. Oh, Besti. Aja ne taellau ya mateangnge, Bunda. Aja na. Iya, nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, "Kemanapun engkau berada, walau kuntum fi burujin musyayyadah, sekalipun engkau bersembunyi di dalam benteng yang tinggi dan kokoh," kata Allah, "kematian akan juga mengikutimu." Satu. Kemudian kata baginda Rasulullah, "Al-mautu babun." Iyaro amateangnge siddi pintu, siddi babang. "Wa kullun nas dakhiluhu," dan setiap manusia akan masuk pada pintu itu. Tidak ada yang terbebas dari pintu itu, Pak Ibu. Semuanya kita yang hadir ini akan meninggal dunia. Ya. Ini yang kedua. Dari dua ayat, dari ayat dan hadis yang saya sampaikan ini, kita sudah mengambil kesimpulan. Makkeda, iyaro amateangnge, de nawedding makkeda melo taliliang, Pak Ibu. Satu-satunya yang pasti di dunia ini hanya satu. Apa ero? Kematian. Meloki, ceaki, ikhlaski, gaya de to ikhlas, sogiki, kasiasiki, semuanya akan mati. Intinya kata Allah, "Kullu nafsin zaikatul," tungke-tungke makkinyawae akan merasakan yang namanya kematian. Cuma makkedai tomatoatta, engka to tu aga-agana, de na makkinyawa, tapi biasa tuo taccinampa. Magai? Magi kita micawa? Aja kita salah paham. Lampue kusanga ya, aku lampu. Jo na makkinyawa tapi tuo. Mate paggangkanna. Iya, jadi tania itu engka kota ta itu. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, kematian tidaklah menjadi masalah, Pak Ibu. Iya, amateangnge, Pak. Oh, Pak. Tindoki. Iya, amateangnge, Pak, de na mancaji masalah. Iya. Yang jadi masalah, purani ga ipassadia aleta menuju kematian ini, ini yang jadi masalah. Purani ga tapassadia aleta. Belum? Oh, Ibu. Purani ga tapassadia aleta. Tapi ayo, takkada belum je. Ternyata hadir, datang, duduk kita di tempat ini, itu adalah merupakan bekal untuk menuju kematian. Ah, apa nangka, Ustaz? Tapi Pak Ibu ya. Apa kata baginda Rasulullah? "Man salaka tarikan," barang siapa yang melangkahkan kakinya, kata baginda Rasul, niatna melo illo maringkalinga nasihat agama, niatna melo illo matta'siah, sahhalallahu lahu tarikan ilal jannah. Maka dia Nabitta, langkah kakinya menuju ke tempat itu, itulah yang akan meringankan dia masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal. Ini yang pertama. Yang kedua, apa tu nasanga Nabitta, Pak? Makkedai Nabitta, barang siapa di antara umatku nasalaiwi bolana, niatna melo illo maringkalinga ta'siah, niatna melo illo maringkalinga nasihat agama, makkedai Nabitta, appalanna tudang-tudanna ummaku iyatu padai appalanna yakko massempajang sunna 1000 rakaanna. Alhamdulillah. Oh, Pak. Oh, Pak. Dia na semangat, Bapak. Oh, Pak. Pura naki massempajang sunna 1000 rakaanna. Pura maki. Qabliyah ba'diyah lagi, Puang. Ai, siap buki jamai. Qabliyah ba'diyah. Iya. Biasa lalo je engka jamaah. Nappa massalamualaikum lo tau imangnge. Assalamualaikum warahmatullah. Kiki ni pintu. Ki. Maddei. Dia kan gua imam. Embo, embo itu imam. Itu. Iya. Tapi tania okko paku. Iya. Okko mi palu-palu mega. Ni keppaku pasanganna palu-palu. Iya. Baik, Bapak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Jadi pahalanya Bunda Besti hadir duduk di tempat ini, makkedai Nabitta padai appalanna yakko to massempajang sunna 1000 rakaat. Alhamdulillah. Yang ketiga, apa kata baginda Rasulullah? Semua yang ada di sekeliling kita malam ini, Kessi'e, batu-batue, daung-daungnge, semuanya, kaderae, beppae, beppa apa tu teh? Semuanya itu akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya ko macilakaki, nattamaki ri neraka paccallana Puang Allah Ta'ala, iya nasabbitta iwenniewe, nangolongi ko Puang Allah Ta'ala, "Eh Puang, mage nangka Yanti?" Contomi, contomi. Dia tu kayak sang Yanti. Mboi, mboi. Oh, di atas sih. Magero atatta Puang Yanti ro, tapattama eko ri neraka paccallata, iya sabbinna Puang. Pernah satu malam, ya Allah, dia ikhlas duduk mendengarkan nasihat agama, ya Allah. Saya saksinya, saya tidak akan biarkan, ya Allah, saya tidak akan tinggalkan, ya Allah, sebelum Engkau masukkan ke dalam surgamu, Masya Allah. Amin, ya Rabbal. Intinya, tabe pae, semakin banyak tempat yang kita tempati berbuat baik di dunia, akan semakin banyak yang akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah. Iya. Semakin buda itu kadera taonroi mattasia, maka akan semakin banyak yang akan membela kita nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkototu ko to tama masigie, Bunda Besti. Iya. Makkototu ko to tama masigie, Pak. Tapi aja kita mangongko onroang. Iya. Deto gaga ko si Basalam. Ka biasa toji engka tau nataro memang ni sajadana okkoro. Nappa sussana micai iko engka palette sajadana, terlambai. Ah, iya nih. Iya, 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 iya. Micai apa ko palette sajadana? Iya. Iya, na bangsana itu, iya, weddingi bangungang masigi ko yawana bolana. Iya. Iya. Makanya ya ko tamaki masigie, Pak, tapi he, lette-lette ki massempajang, itulah hikmahnya. Kenapa kita berpindah-pindah melaksanakan sholat sunnah? Sebab setiap yang kita tempati bersujud itu, insya Allah akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah. Makanya to lette-lette massempajang, itulah hikmahnya. Iya. Allahu Akbar. Lette siki. Allahu Akbar. Maksudna pura siki, "Assalamualaikum," lette siki. Masih gatoki jamaah protes. Itulah. Namu tacceddemi. Satu rakaat lette siki. Itulah hikmahnya, Pak, Ibu. Iya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, yang istimewa malam ini, Masya Allah, hadir datang duduk kita di tempat ini, iya nakemenang napoji Puang Allah Ta'ala. Tudang-tudatta iwenniewe, Bunda, iya na tudang-tudang kemenang napurio Puang Allah Ta'ala. Saking dia sukanya Allah, nanobbi malaikatna Puang Allah Ta'ala. Malaikat, naiko. Sami'na wa ata'na ya Rabb, parentah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, engka tu atakku okko pakue. Sipulung-pulung itu maringkalinga nasihat agama okko bolana atakku, okko bolana Pak Syuaib. Noko sabbiwi malaikat. Masya Allah. Ayo, Bu. Iya, Bu, okko e mapa na de na mate-mate, magai. Magaki. Masya Allah. Iya, sumu ko. Iya, tette sera paja na, insya Allah. Ko de to sumu. Oh, Besti. Iya, sumu ki. Tudang-tudatta iwennie me bundae, insya Allah nasabbi malaikat. Amin ya rabbal. Tidak hanya disaksikan oleh malaikatnya Allah, tapi millau doangi malaikat. Kalau malaikat yang berdoa, diterima apa ditolak, Pak? Diterima. Apa doa malaikat? Ya Allah, ya Rabb, sininna atatta iyaro engkai tudang-tudang okko bolana Pak Syuaib, ya Allah. Jangan Engkau biarkan dia tinggalkan tempat duduknya, ya Rabb, sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya. Amin ya rabbal. Masya Allah, ini istimewanya. Woi, istimewanya. Ibici pitau yakko iye. Inilah istimewanya, Bunda. Inilah istimewanya, Pak. Ternyata hadir datang duduk kita di tempat ini disaksikan dan didoakan oleh malaikatnya Allah. Depa tasalai onrong tudangatta, njo, njopa. Opa. Opa. Njopa. Njopa tasalai tu kaderata, Puang. Pura yaddampengi ni sininna dosa-dosata ko Puang Allah. Ini yang luar biasa. Iya. Nangka toha tau, yobbi ko benena, Akkeda bainena, "Opa, mengapa sih ko?" Telo mattasia di benna, di bolana Pak Syuaib. Ai, iko nallo. Oka? Iya le moje tu, tu de napakkuli-kuling ustaz itu ko mattasia. Iya ko tania suruga neraka. Lewat ko, ini tu. Kan biasa engka makkoro, Bu, di? Iya. Di? More-more mi jatto yoko. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, makkeda kasi bainena, "Tellona je, Pak." Iya. Tellona paccarama pole penrate. Sai, sellengku mo boko sase, udangi sellenna lakkekku, makkeda bainena, "Sipuji ko ga?" Ustaz Besti jiri. Pole Penrang. Weh, pudangi tu ustaz itu, siddi mi tu ayana. Asalangaka, kullu nafsin zaiqatul maut. Yalemmi tu, tu napau tu ustaz ko maccarama. Kan makkoro, Pak, di? Ibu, di? Siddi mi ayana ko to mattasia, kullu nafsin zaiqatul. Yalemmi napakkoli-koli tau. Memang sa nasaba siddi memang mi korang. Ipakkoli-kolingang ko tu lagi na, na malilu ko. La sodding. Ipakkoli-kolingangki lagi, Pak. Na malilu ki, apalagi ko de' na iyaro agama ipakkoli-koling memang, Pak. Ipakkoli-koling memang, Pak, agama, Pak. Nabi Nuh, kenal Nabi Nuh? Oh, wasa siki kenal sotta. Iya. Iya, iya, iya. Nabi Nuh alaihi salam, Pak, 900 taung maddakwah. 900 taung. Apa tu nasanga Nabi Nuh? La ilaha illallah. Hai kaumku, jangan engkau sembah selain Allah. Bajanna si, la ilaha illallah. Hai kaumku, aja musompai saliwenna Puang Allah Ta'ala. Bajanna si, la 900 taung. Itu ya, Pak. Jadi, iyaro agama ipakkoli-koli memang, Pak. Makanya to panritae, iya tu ceramah agamae padai nanrewe. Iya ko engka tau najinna nanre, tau malasa tu. Engka tau najinna nanre ko Paku. Oba. Oba. Tindoki. Opa. Engka tau najinna nanre ko Paku. Tabe, iya ko najinnaki nanre, loki mapparessa ko puskesmas. Puskesmas Paku. Iye? Puskesmas Binuang. Iye. Malasa kitu. Iya. Iyaro ceramah agamae pada nanrewe. Iya ko engka tau najinna nanre berarti tau malasa. Berarti iya ko engka tau najinna ceramah, tau malasa tu. Tau najinna ceramah iya ne. Iya lemmo je tu tuli na Pak Ustaz tu. Wah. Iya nih. Tau malasa itu. Iya, Pak. Kenapa? Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Boleh jadi dalam hatinya ada penyakit, ditambah penyakit itu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, makanya tabe hati-hati, Pak. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita hadir datang pada malam ini, Pak Ibu, itu karena hidayah dari Allah. Iya. Bennengngi tania hidayah nalengngi Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu, ai. Natalebbireng monro ko bolata. Betul? Iya. Di akademi, oh, de naculle di akademi, oh, di. Iya. Apalagi bosi-bosiwi. Iya, ko melo pikkiriki, Pak, iya kanja'na iya se suasanaiwi, kanja'na tu matinro. Tapi karena hidayah nalengngi Puang Allah Ta'ala, maringeng aje tetap jokka lokko bolana Pak Syuaib untuk mendengarkan nasihat agama. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tapi Pak Ibu, ya. Engka dua tu natajeng tau mateta. Bukan khusus untuk Ibu Risma saja, anakta Risma, tapi untuk idi maneng, Pak. Iya ko leleni lo ri pammasena keluargata, leleni lo ri pammasena tomatoatta, maka yang beliau tunggu itu ada dua. Yang pertama adalah doa. Iya. Setiap anaknya berdoa di dunia, setiap keluarganya berdoa di dunia, "Rabbighfirli wa li liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah, ampunkan dosanya orang tuaku, ya Allah. Eh, Puang, addampengeng kasi dosana tu kasi anakku, Puang. Liwa tu kasi kupojinna, ya Allah. Tapi liwa pi tapojinna, Puang. Leleni tu lori pammaseta, Puang. Luaskan kuburannya, ya Rabb. Hindarkan dari siksa kuburmu, ya Rabb. Jadikan kuburannya sebagai taman-taman surgamu, ya Allah. Di saat kita berdoa, apalagi doanya orang tua kepada anaknya, ijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap Pak Suaib bersama dengan ibundanya berdoa, "Ya Puang, addampengeng kasi dosana tu kasi anakku. Liwa tu kasi kupojinna, Puang. Kuparakai tu kasi anakku, appammula ko ilaleng babuana indokna lettu maloppo, Puang. Tapi Engkau lebih cinta, ya Allah. Saya ikhlas." Iya. Itulah yang saya dengarkan dari Pak Suaib. Iya ko iyana napaddibola tau, iya ko engka ujianna Puang Allah Ta'ala, maka insya Allah mereka tidak akan stres menghadapi ujian itu. Magi engkani okko watakkalena makkeda tania memang jadi punna itu yang beliau sampaikan saya di atas. Liwa nasa kupojinna anakku, Ustaz, tapi liwa pi napojinna Puang Allah Ta'ala, makkedaka, alhamdulillah. De'na to rangga sela ko makko gitu. Nasaba magi engkani teppe'e okko ilaleng ati, makkeda idi lagi anu napinrengi mi sunga Puang Allah Ta'ala. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makanja tosa dipellae. Iya, sambungan nama mo caramae. Iya. Daung, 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 daung. Melo nappaja. Iya. 5 mani menne. Masukuru iya, iya ko taita ro maminnya tepano stasi, sibici-bici naki. Kipas. Tapi de je gaga wita perasaanmu je maneng teh. Iya. Daung, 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 daung. Daung. Jadi tabe Pak Ibu, yang dia tunggu orang yang sudah meninggal dunia, almarhum almarhumat adalah doa. Dan doa yang utama yang dia tunggu orang tua kita itu adalah doa dari anaknya. Iya. Setiap anaknya berdoa di dunia, "Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Setiap anaknya berdoa, Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya orang tua kita, Pak. Almarhum, almarhumah kita, setiap doanya orang tuanya, ananda kita Risma, setiap itu pula Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya. Apa kata almarhum, almarhumah? Apa kata almarhumah ananda kita Risma? Era, malaikat, mapa je nakua je kasi teranna je kiburuku, eh? Kenapa begitu terang saya punya kuburan, wahai malaikat? Mapa je kasi nakua je loanna je kiburuku, eh? Apa kata malaikat? Risma, engkau didoakan na oleh banyak orang yang ada di kampungmu. Tomatoammu na napasipulung-pulungakki tau, nabacakan surah Al-Fatihah, diniatkan untukmu pahalanya. Itulah yang menjadikan Allah menerangi kuburanmu. Itulah yang menjadikan Allah meluaskan kuburanmu. Alhamdulillah. Makanya aja kinang kata takkalupa lokori tomateta, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Apatah lagi idi anak, tomatoatta lele lori pammasena Puang Allah Ta'ala, iya tu natajengnge paddoangetta maneng mitu. Iya. Dan tabehe, anak itu tidak pernah berhenti untuk mendoakan orang tuanya. Mate pitu wijae, nappa paja millau doang itu tomatoanna. Dengan ko, Pu Imang? Pu Imang? Pu Imang? Tuli tellau doang mopi tomatoatta. Iya, matoani Pu Imang. Iya, mapute maneng ni janggo'na. Iya. Masya Allah. Setiap doanya anak itu di dunia, Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya orang tua kita. Iya tu ijae pa anae, de nangka napaja tu millau doang itu tomatoanna. Iya pa napaja millau doang iya ko mate. Iya. Ya apa tu ko sele suretta mani, ai nallupai mokki. Opa, opa, iya tu manganditta tu, ai paling ko mateki 1-2 bulan, naingarra mopi, naillau doangan. Tapi 1-2 tahun, nai nallupai ni, Pak. Iya. Aja na taparessa gare aleta, Pak, he. Sele suretta, Pak. Asso-asso kata illau doangan. Tidak. Betul? Iya. Dengan aku. Asso-asso kata illau doangan, sele suretta iyaro matewe. Asso-asso kiga. Hai. Yang selalu kita doakan setiap saat adalah orang tuata, de nangka nallupai. Iya. Eh, Puang, addampengi dosana kasi dua pajajiakku, Puang. Sayangi dia, ya Rabb. Luaskan kuburannya, ya Rabb. Amin, ya Rabbal Alamin. Tapi terkadang kita lupa terhadap saudara-saudara kita. Makanya tabe Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, aja tandalkangi silessuretta millau-millau doangangi sampai mati. Iya. Aja tandalkangi keluargata millau doangangi setiap saat sampai dia mati, tidak. Iya. Pak Besti, jangan harap suamita meloki nello doangang sampai mati. Iya, tabe Bunda, tabe, apalagi mate maloloki. 1-2 bulan wedding mopi terri okko kamar. 5 bulan kemudian wedding jaji bot. Iya, 100 essona mateta botting. Kira-kira ko pura botting muda mesti nello doangang mopi atau de? Dau mo? De na de, ayo Bu. Engka mana moga je lakkai tadi. Ada itu sumu-sumu tu. Ya, anu, anak-anak mana je okko ye? Iya, anak-anak mana mi? Oh. Iya, rumah bukunya anak-anak tu gitu. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Jadi tabe Bunda Besti di. Iya. Yang akan mendoakan kita itu adalah, makanya tadi di itu anakta Bunda, kata monrita. Tapassikola game tu. Oh, karena pole kenroki ko nak melo ko maga. Oh iya, tudang, tudang ko nak, tudang ko nak. Iya. De na ko mitte, pemanda Nabi pa. Insyaallah. Memang ya, tabe, iyaro idi anak-anak e, iya ko acara takziah na yobbiki ko indo riolo. Makkeda indo, "Nak, tolo mattaksiah." "Ai, dau mo yaku, Mak. Ikita mo." Tapi ko kada indota, "Eh, Nak, beppa." Ko lupa naki ko dai beppa. Jadi tabe itu kasi nana itu lo mattaksiah makkuewe. Melo mi tu kasi manre beppa. Biasa saya sampaikan tuan rumah, iya ko engkani ko tu beppa, alenni kasi nana ero. Matinro gammai. Iya. Masya Allah. Tadi di anakta Bunda, tadi di, tapassikola gamai, tapassikola gamai anakta. Tapattama ko pesantren. Iya. Pada anakna Pak Syuaib, Masya Allah. Pitu anakna, engka dottoro, engka apoteker ri almarhumah, kemudian engka siddi melo memattui makkapala Korang. Masya Allah. Engka kapang engka? Oh, iya. Memang anak itu, Pak, lain-lain karakternya. Tapi insya Allah, iyanatu pakkapala Korangnge yang akan membawakan kita mahkota nanti di hari kiamatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya tadi di anakta Bunda tapassikola agama. Tadi di, "Ustaz, mengapa mitu yaku, Ustaz? Mengapa? Ai, tain tu anakku yaku, Ustaz." Tabe, oh, Ibu. Ibu. Iya ko de gaga anakta, tabiayai wi anureta tapassikola agamai. Iya. Idi tona de gaga anakta, idi tona sekke. Aga melo doa. Ni melo doangakko. Alena topa de gaga anakna. Alena topa liwa kikkina. Aga melo tatajeng aga. Masya Allah, dia sekke. Apa tu bahasa Pakuna tu sekke? Oh, sekke manto. Ih. Jadi, ako de gaga anakta, na anureta, alengi doi. Nah, ini, baik, baik, baik. Engka dui ya, engka dui ya, paccappu ya, paccappu ya, 100 sabbu. Oh, 100 sabbu. Aja mulisu na ya, ko de nacappu dui e. Makkoro. Apa tu disanga Pak Guru salah? Maksudna ya ko loi massikola tamani pesantren, alengi dui. Paccappui na, ya ko cappui mattalipokko na. De apa loi anakna massikola we naliliangi. Ye. Mate ki, koni kiburu aga melo tatajang. Malaka, mapa je nakua je kasi petanna je kiburuku e. Mapa je kasi nakua je kasi cikana je kiburuku e. Makkeda malaka ya anre pi sekkemu. Ri wettummu tuo de siseng mana gaga nangka massidekka. Apa Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, yang pertama yang dia tunggu almarhum, almarhumah, keluarga kita yang sudah meninggal dunia adalah doa. Yang kedua adalah sedekah. Iya. Alhamdulillah, Luar biasa ananda kita ini. Iya. Iya, anakta i Risma e. Masya Allah. Di samping kita doakan, kirimkan surah Al-Fatihah. Weh, engka sionna pembacaan surah Yasin. Masya Allah. Setiap hurufnya itu diniatkan atau tidak, apalagi kalau diniatkan, tetap appalanna lokko ri alena almarhumah. Ditambah lagi malam ini, insya Allah, tomatoanna anak kita i Risma e, melo si massidekka lokko ridi manengngi. Iya. Mapa nengka tau sengi, Ustaz? Insya Allah, yako puraki maccarama, pura naki millau doang, massu'ni dos e. Memang. Memang sa. Panada e? Panada ka, panada? Apa mi je tu beppana ko to mattasia, Pak? Iya ko taeng jalangkote pana? Iya ko taeng panada. Cantik ma? Iya ko taeng cantik manis reso? Hah? Kok yang mana seni sa? Matau-tau na kamatasia. Iya. Biasa na ustaz e, si kapro e, onde-onde. Iya. Buda. Iya. Jadi insya Allah, tabe Pak Ibu e. Biasa saya sampaikan sama tuan rumah makkada tabe, iya ko meloki mattasia, pura takira-kira makkada, oh, 100 matu tau tu pole, tapaggenna i 200 dos takibbua. Untuk apa 100 dos, Ustaz? Tapabokongi tau rewa. Talengi tau e. Makanya tabe Bunda, iya ko loki mattasia monrie. Bawaki kompe-kompe. Nih, tabe, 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 Pak. Setiap yang kita makan itu, tabe, jelaskan, Pak, makkada segi Pak Guru salai. Insya Allah, iya tu matu sidekkana Pak Suaib, iya ko tanrei, motoki massampajang tangnga benni. Biasa maneng moki moto tangnga benni? Opa, opa, biasa maneng moki moto tangnga benni? Motoki maga? Moto iteme. Setiap motoki, Pak, massampajang tangnga benni, diniatkan atau tidak, nasaba engka mopi energina panadae, engka mopi energina jalangkote, engka mopi energina resolese, engka mopi energina cantik manise. Okko ri watakkalewe, maka di setiap itu pula massolo to appalanna lokko ri tomateta, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya, iya tu tabokongnge rewa, napabokongngeki matu Pak Suaib rewa, iya lengngi bali bolae. Iya le, nanre anakta, nanre lakkaitta, nanre baineta. Masya Allah, setiap dia melaksanakan kebaikan, maka di setiap itu pula massolo to appalanna lokko ri almarhum almarhum. Khusus untuk malam ini, wih, tuli mario mani alena anakta i Risma ko kiburue. Masya Allah, Pak. Luar biasa cahaya yang Engkau kirimkan ini, ya Rabb. Inilah buah dari kebaikan yang diperbuat oleh ayahanda ibumu di kampungmu. Masya Allah, terima kasih banyak, Pak. Terima kasih banyak, Bu. Alhamdulillah. Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tabe, tapabokongi tau rewa, aja kinangka tataro matu beppata. Niga tangani beppae, aja nangka tataroi, mawari bawang mi matu. Tabbirengi, tabbirengi, tabbirengi. Aleng ustaz e. Pangaji. Majelis taklimna Penrang matampana. Iya, taleng tapasui, tapasui. Aja kinangka tataro ko bolata, mawari mi. De'ga guna-gunana. Iya. Nabawai, napanre bali bolana, napanre, nanre anakna, nanre lakkainna. Masya Allah. Alhamdulillah. Iya, jadi tabe Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tette asirani lewa. Jadi makkoni kapang Pak, Bu Imadi? Mangapai? Ditambahi pi? Oh, melo mabbuno ustaz. Iya, tapi Pak, iya, ko to melo mabbicara sedekah, Pak. Iya, berbicara tentang sedekah, apa kata Allah? Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya ahadakumul maut. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hei, angimpako jamaahna Masjid Babu Salam. Weh, jamaahna Ya Muttahidin. Jamaahna Masjid Nurul Muttahidin. We, angngimpako, assidekkako naseng Puang Allah Ta'ala sebelum engkau meninggal dunia. Jadi tabe pae. Oh, Pak. Oh, Pak. Makanya Puang Allah Ta'ala assidekka memang naki sebelum mateki. Sebab apa kata Allah? Nanti ketika engkau meninggal dunia, jangankan datangnya hari kiamat kita tunggu. Okko mopi caliro'na kiburu'e, yawa na ki okko kiburu'e we, makanya Puang Allah Ta'ala, tau massidekkai lagi masessekale, apalagi tau massidekkai lagi naseng Puang Allah Ta'ala, Pak, masessekale, apalagi tau sekke. Orang yang bersedekah saja bermohon kepada Allah. Fayaqulu, "Rabbi, laula akhartani ila ajalin qarib." Eh, Puang, patuoka cinampa mua, Puang. Hidupkan saya sebentar saja, ya Rabb. Nappaka melo massidekka 100.000. Makkedai malaika'e, "Nda umo, na mate mako, na sangat tu malaika." Iya. Tapi pae, mompe pakkutanae, magero tau matewe ko kiburue, naillaui patuo ko Puang Allah Ta'ala melo massidekka. Tania sempajangnge. Nasaba pahala pertama yang diperlihatkan Allah di alam kubur adalah pahalanya sedekah. Pahala pertama yang diperlihatkan Allah di alam kubur adalah pahala sedekah. Makanya orang yang sudah meninggal dunia, ketika berada di alam kubur, dia meminta dihidupkan oleh Allah untuk kembali bersedekah. Begitu luar biasanya Allah, pahala yang diperlihatkan di alam kubur adalah pahalanya sedekah. Tania appalanna sempajangnge, Pak. Iya. Nappa naki masessekale. Weh, Puangnge. Ega pakaje pale appalanna di bonyoe, Puangnge. Weh, kecil. Kan iya je tu idi masalahnya, Pak, ya ko melo ki lo masigie tu lipilei rebi kami nak bicue di, betul, Pak? Cocok apa? Oh, Pak. Tapa cocok jolo, Pak. Cocok apa? Iya, ko to melo lo masigie tu lipilei di kami nak bicue. Betul? Engka sidi biccu ipilei si kami na majai tappana, iya makaluju. Iya dui bonyo. Tabe, tabe, tabe. Iya, nori pertama di dua cabue, itulah yang membuat kita menyesal. Eh, Puang. Ih, Puang. Ega pakaje pale appalanna di pattimurai, Puang. Di cicabu. Tabe, tabe, Pak. Apa? Kira-kira ko engka duita 100.000. Engka to duita 50.000. Engka to duita 20.000. Takkacilla idi 2.000 ya ko kantotta. Lalo celengangnge ko elota. Dui kega ta pertama? Ya? Ah, 2.000 idi. Jujur ni, jujur ni. De gaga 10.000. Iya, jadi, jadi. Jujur bawang ni. De gaga 5.000. 100.000, 50.000, 20.000, takkacilla 2.000 e. Ai, ai, mai katoje protesmu je, ai. Dua ca? Ikita. 2.000. Ikita. Apa? 50.000? Iya. Monri, Pak. Angkana ngiringang anu 5.000. Dua cabua, Ustaz. Nasaba iya ko 100.000 mele pertama, apa teppakita lisu. Kan makkoro, Pak. Tuli oleh menurut pikiriki. Iya ko 50.000 makkeda ibu-ibu, Ustaz, natuju itu minyak 2 kilo. Dia kan ko muda. 47.000 hargana minyak 2 kilo. Iya, biasa kan nasuro beneku. Weh, tabe, Pak, bukan pekerjaan hina itu membantu pekerjaan rumah tangga istri, Pak. Justru itu adalah sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa? Apa? Kalau kita cinta kepada baginda Rasulullah, bantu istri. Bah, betul, betul, betul. Masya Allah. Bukan pekerjaan ini itu, Pak. Iya. Bahkan iya tu, Pak, tabe, iya tu mannasue, Pak, jama-jamanna uranewe, Pak. Iya. Masak itu pekerjaan, iya. Mappel itu pekerjaan suami. Massessa. Mencuci piring. Tania jama-jamanna makkunraie, tania. Jamanna makkunraie dua mi, taat kepada Allah dan taat kepada suami. Yang dimaksud dengan taat kepada suami. Kesemua tu disanga taat kepada suami. Ya, ko nasuroki mabbissa penne, bissa penneki. Nasuroki mannasu, mannasuki. Masya Allah. Masya Allah. Opa, opa, bersedekahlah, bersedekahlah sebelum kita menyesal nanti. Iya. Iya, ko engka naki ko yawana caliro naki buru e pai boi, nappa naki melo lisu. Dan ingat, Pak, ternyata ada satu amalan, Pak. Aja tapopoi, ya kotomi, Pak, kupopoi, Pak. Oh, Pak. Rahasia te, rahasia te. Dau kita tapopoi di saliweng. Oh, Pak. Ada satu amalan, Pak, Ibu. Tapi ada satu amalan, Pak, Ibu. Insya Allah, amalan ini mampu menunda kematian. Bapak, mampu menunda kematian. Ada satu amalan, Pak, tapi ada satu amalan, Pak, insya Allah amalan ini kalau kita amalkan, insya Allah mampu menunda kematian. Apa tuh, Ustaz? Sedekah. Ah, apa? Mengapa, Ustaz? Tidakkah kematian itu, Ustaz, yang ditentukan oleh Allah? Makanya Puang Allah Ta'ala, "Wa likulli ummatin ajal." Setiap manusia itu ada batas yang sudah ditentukan oleh Allah. "Fa iza jaa ajaluhum," ya, ko nadapi na ajal pura patentui Puang Allah Ta'ala, "la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Mapa sih je nangka makkotu tapa, Ustaz? Maka ada amalan yang mampu menunda kematian. Dalam ayat yang lain, Pak, dalam ayat yang lain, Bu, apa tu nasanga Puang Allah Ta'ala? "Wa ma kana li nafsin an tamuta illa biiznillah." Tidaklah kematian itu atas izinnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namu to nadapi ni batas pura patentui Puang Allah Ta'ala, tapi Allah belum mengizinkan. Tabe, ada riwayat, Pak. Nabi Ibrahim alaihissalam. Kenal Nabi Ibrahim? Kenal di mana? Oh iya. Nabi Ibrahim alaihissalam, Pak, tabe. Engka seddi wettu tudang-tudang yakko bolana, tiba-tiba engka tamakkatto pintu. "Assalamualaikum." Makkeda Nabi Ibrahim, "Waalaikumsalam." "Eh, nak, tamako." Ternyata seorang pemuda, iya, bertamu di rumah Nabi Ibrahim. "Eh, tamako, nak, tudakko." Tudangi lapung kallolo. "Aga parellumu?" Makkeda ro kalloloe, "Ya Nabiullah Ibrahim, insya Allah besok melo ka kasi botting." Masya Allah. "Jam 9 besok, ya Nabiullah Ibrahim, saya ingin menikah. Saya mengharapkan ki hadir ki kasiang baja. Hadir lalo ki kasi baja ku acaraku." Makkeda Nabi Ibrahim, "Oh iyo, nak, lisu nakko baja ipi, insya Allah tette 9. Iyo, oke. Lisu nakko." Lisuni kalloloe. 10 menit kemudian, engka si tau makkatto pintu. "Assalamualaikum." Makkeda Nabi Ibrahim, "Wah, niga si jero?" Loi nabukka pintunna Nabi Ibrahim. Ternyata yang hadir adalah malakal maut. Salah satu nabi yang bersahabat dengan malaikat maut adalah Nabi Ibrahim alaihissalam. Tau massahabat, Pak. Bahkan semua nabi dan rasul Allah massahabat sibawa malakal maut. Wedding mabbicara sibawa malakal maut. Termasuk baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya. Makanya malakal maut, "Ibu Ibrahim." Itu ko Ibrahim biasa yobbi ibu atau ibu ura. Makanya malakal maut, "Ibu, iyaro onna niga iyaro engka?" Maka, "Oh, bali kampong yang kutu kasi." Iya. Solina jembatangnge. Jalan ceritana. Makanya malakal maut aga akkattana, "Oh, melo e kasi botti baja tette 9, nobbika supaya menghadiri acara pernikahannya." Apa kata malakal maut? "Ibrahim, de'na nadapi baja umuru'na iyaro anana'e. Tette 8 matu musti wala nyawana." Wah, makanya Nabi Ibrahim aja mutakkabore naseng iya, engka dijehe. Yappitangngi Nabi Ibrahim. Wah, betul. Jam 8 sebentar malam, musti wala nyawana Ibrahim. Labani malakal maut nasaba engka tugas yalengngi ko Puang Allah Ta'ala. Mappikkiri Nabi Ibrahim, loka kasi pudangnge dikasi kalloloi makkada botting ko masiga. Tapi ai, ajana, sama saja saya mendahului keinginan Allah. Natajengi tette 8. Degapi ga beritana pole. Natajengi tette 10, depi gaga beritana. Subuh, depi gaga beritana. Jam 8 pagi, engkana tau makkatto pintu. Assalamualaikum. Makkeda Nabi Ibrahim, "Oh, pada sadiko malakal maut si pole ro." Loi nabukka pintunna betul. Makkedai Nabi Ibrahim, "Iya iko partner. Mualessiki berita hoax wenni." Makkeda ko tu melo ko mala nyawana matu ko tette 8 wenni. Na depa jero na mate. Eleni tette 8-na je depa jero na mate. Apa kata malakal maut? "Ibrahim, iya nallosi ka bolamu e. Ri wettunna melo kaccabu nyawana ro kalloloe wenni tette 8, natahangi limakku Puang Allah Ta'ala. Allah tahan tanganku," kata malakal maut. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Malakal maut, jangan engkau cabut nyawanya pemuda itu. Saya tunda kematiannya," kata Allah, "70 tahun yang akan datang." Masya Allah. Opa. Opa. 70 tahun. Ditunda kematiannya oleh Allah 70 tahun, Pak. Makanya Nabi Ibrahim, aga memang napigau. Ah, iya napae. Ternyata ri wettunna rewa pole okko bolana Nabi Ibrahim, leppangi okko Masjid Babussalam massidakka. Jalan ceritana. Iya, tapi Pak. Oh, Pak. Wedding jaji, Pak, pura manenni menre asetta okko limanna malakal maut. Tapi, Bu. Purani menre asetta okko limanna malakal maut. Pura manenni menre asetta, Pu Imang, okko limanna malakal. Tapi massidekkaki okko masigita. Kita bantu orang yang membutuhkan. Tabantu keluargata. Inilah yang menjadikan Allah menunda kematian kita. Degaga tamussengi, Pak Ibu, sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Iya. Makanya Puang Allah Ta'ala, "Eh, malaikat, aja jolo muala nyawana itu atakku, eh. Jamaahna Masjid Babussalam paku itu." Makanya malaikat, "Mapa nangka, Puang?" "Iya. Tunda kematiannya, malaikat." "Berapa tahun, ya Allah?" Makanya malaikat, "Eh, Puang Allah Ta'ala, 2 tahun nah." Na 2000 tomi je itu, eh. Jadi tahu, Pak. Wedding jaji, Pak, pura manenni menre asetta okko limanna malakal maut. Oh, besti. Liwa pellai. Jadi segaga perasaanna tuan rumah. Apa nih, roh? Pella ladda naki je. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, amalan sedekah itu insya Allah mampu menunda kematian. Assidekkaki, Pak. Sidekkaki, Bu. Ibu. Ibu. Assidekkaki. Iya. Iya tu idi ibu-ibu, makanja tu. Asal sibawaki lakkaitta, Bunda. Wedding siki massidekka. Iya. Oh, besti. Menatap wajahnya saja suami itu termasuk sedekah. Oh, besti. Menatap wajah suami. Menatap ya, menatap, bukan melotot. Menatap. Dek ni pabulakang mata. Hei. Oh, besti. Pahala, Bunda. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkoni ro kapang wala siperang-rang Pu Imang. Dek, iya, aja naku makkutana maka ditambai pi gato, Dek. Iya, yang jelas melo nappaja. Iya, di waktu ni jepellai je. Iya. Iya. 9.30. Napa kepaja? Oh, 9.30 maka kue, oh iya, pas-pasnya. Iya, Opa. Opa. Insya Allah, mudah-mudahan kehadiran kita pada malam ini, inilah yang mengantarkan kita pada kematian husnul khatimah. Amin ya rabbal. Iya, Pak, degaga tamussengi, Pak, Ibu. Karena kita ikhlas hadir, okko bolana passuai melo maringkalinga nasi agama. Inilah kehadiran kita pada malam ini yang mengantarkan kita dan mampu mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Degaga tamussengi, Pak, Ibu. Iya. Mudah-mudahan pada ki mantang kemenang kena sinjai, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Tindoki. Mudah-mudahan pada ki mantang kemenang kena sinjai, Pak. Iyo, bi makkatoba ko masih kahe masih kan di Patarani Makassar. Iyo, bi makkatoba, pura makkatoba. Diamanahkan menjadi imam masjid. Imam sholat Jumat. Masya Allah. Di sujud terakhirnya di rakaat kedua, de'na namenre imangnge, maroca jumakangnge. Makkeda jamae, "Angngapa nyo imang tena nanai?" Bahasa Mangkasa te, bahasa Mangkasa te. Iya. "Angngapa nyo imang tena nanai?" Bara mate mi kutae. De to kaje na mate ni nasengi mangero. Ternyata mate tongenni, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan kita, Pak, tabe, dalam keadaan bersujuki, massempajangi, nale taro-tarona Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Satu minggu kemudian, kallolo si, Pak, mate sujud di tempat yang sama. Kallolo si, Pak, mate sujud. Masya Allah. Tapi gara-gara male de celengang, imassai. Mate sujud matoi ro, Pak. Mate sujud matoi. Tapi male de celengang pui imassai. Inilah yang dimaksud matinya mati dalam keadaan su'ul khatimah. Jelek penghabisannya. Mudah-mudahan insya Allah kita semua ini terhindar dari kematian su'ul khatimah. Amin ya rabbal. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, saya kira inilah yang saya sampaikan insya Allah. Mudah-mudahan dapat barakah Puang Allah Ta'ala. Terakhir, terakhir, terakhir. Terakhir, terakhir, Dek. Pak Syuaib, terakhir. Iya jadwal iya lopaku iya mettani. Iya. Iya tanggal, iya. Kebetulan onnang ka kupake sireke jasku. Engka konter sampai bolae, konter. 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 Iya, anu pulsa. Iya. Iya, ro nanae setiap masuka ko kupake si surbaku, kupake si jasku makkutana si, "Tat, nah, nappai tette 5, mappangunya nak itu mau mabela lauku nak, okko Sulbar." Iya, yang jelas kan Sulbar. Mabela nak lauku okko Sulbar. Kenro tuju mangkaraka okko Sulbar, melo ka mattasia. Weh, napudang mana nasangoto mattaja-taja tu pale beppa mangkaraka. Iya aja jolo. Mangkaraka waja jolo nak, napakku ya lo mattasia okko. Isekara tau masekke ga tau ya koro tau mawassa ga. Ya. Maksud saya, iya pale iya ko engka, alhamdulillah. Iya. Iya pale iya ko degaga pasoi de namarigaga milo tulung atau usahakan laloi. Masya Allah. Oh iya, alhamdulillah. Oh iya, oke si Besti. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Takkaboro kira nasi tonganna. Mudah-mudahan insya Allah. Oh, iya, iya. Iya, Pak Syed. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, saya kira ini yang saya sampaikan. Akhirul kalam, summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.